Hello family members khan sob logote Jai Masih aro apni khan sob logote Isor laga morom salam janai di ase. Aji bi apni khan logote short pra Isor laga kotha share kuribo koi kena yate apni khan logote age te ahi kena ase. To kiman jon etu video sai ase, apni khan sob ke Isor pra hi asis hobole dibo, aro kiman jon aji hi first time ami laga channel video sai ase, apni khan bi morom kuri kena like, share, subscribe kuri dibi koina etu bi apni khan logote request kuri ase. Aji Isor laga kotha apni khan logote ami short pra encourage kuribole mon thaka tu ki ase koile mane, are you prepared or not na? Apni tayar kuri kena ase ne nai? Etu laga kotha pra hi moi apni khan sob logote encourage kuribole mon ase. Ami khan prithibi te thaka time te ami khan ki ki karne ami khan preparation to ami khan bishi kuri thake. Itya sal bi khotom hoi ase, November ahi jaise, aro bacha khan final exam dibo karne tai khan bishi tayar kuri kena enika preparation kurina jai ase na. Kheti kura manu khan pra tai khan pani aha lolo kheti kuri kena itya tu kunba tu harvesting bi hoi jaise aro kunba tu itya pra hi olai ase. To etu notun chawal tai khan pra dukh kuri kena kheti kura tu etu notun chawal tu khabole tai khan bi ekdam ready kurina thaki ase na. Alag alag na, alag alag rasta pra sob manu bi enika preparation kuri kena etu ghor banabo, etu kuribo, next year te etu kuribo na. Ami Christmas te na church te thaka manu khan pra, church manu khan pra, itya tu Christmas ahi ase. Last year te tu ami khan enika decoration kurise hoile bi this year te tu ami khan etu decoration kuribo, etu jaga te etu rakhibo, enika enika na. Church manu khan pra bi sob enika plan. Church pra loi kena, individual pra loi kena ami khan life te ami khan preparation na, future karne nohole bi kali karne ami khan enika bishi preparation kuri thake. Aji moi apni khan logote are you prepared or not koa tu etu laga kotha te kobole nohoi. Prithibi te ami khan ki tayar kuri ase etu laga te moi apni khan logote kobole nohoi, hoile bi are you prepared or not koa tu apuni Jisu ke log kuribo karne apni tayar ase na nai, etu te hi moi apni khan logote kobole mon jai ase. Ami khan prithibi te tu ami khan nije family palibo karne, nije laga life karne, nohole bi society karne, ki ki karne ami khan nije bishi tayar tu kuri kena jai na. Hoile bi bishi manu pra Isor ke log kuribo karne, tayar kuribo karne fail hoi jai. Yate Philippians chapter 3 verse 20, 21 te enika koi kena ase, "We are the citizenship of heaven." Ami khan tu heaven laga citizenship ase koa ase Bible pra de. Ami khan sob tu, ami khan prithibi te, itya sob manu bi prithibi te ase hoile bi, ami khan alohe manu pra kinika ami khan laga ghor te bera bole ahi kena ek din, dui din, ek hapta thaki, ek mahina thaki na jai. Etu nishina ami khan bi sob etu prithibi te alohe manu nishina ami khan bera bole ahi ase. Ami khan sob ek din tu ami khan etu gao mangso chari kena ami khan laga permanent ghor te ami khan jai jabo. Kile mane Bible pra koa ase, "We are the citizenship of heaven. This world is not our home." Etu prithibi tu ami khan laga permanent ghor nohoi, hoile bi sorgo hi, heaven hi ami khan laga permanent ghor ase. Ami khan sob ek din tu tate jai jabole ase. Ami khan sob muri jabole laga ase de. We all will die. Ami khan kun bi escape kuribo naparibo na. Dunia te sabse wealthiest manu hobi na, sabse gyan buddhi thaka manu hobi, takatwar thaka manu hobi, nothing can stop na. Eku pra bi etu mura pra rukhibo naparibo de. Ami khan sob ek din tu ami khan muri jabole laga ase. Bishi manu life te na future karne nohole bi alag alag plan karne, preparation karne, tayar ki ki tu kuribo lage, tu kuribo lage. Bishi manu plan kurina manu khan kotha kuri thake hoile bi mura laga, muribole laga tu manu etu laga tu kotha bi nokoi, kuribole khushi bi napai, because people doesn't want to die na. Enika life thaki kena khushi pra thakibole mon jai. Hoile bi ete Bible te koa ase, Ecclesiastes chapter 3 verse 2 te koa ase, "A time to born and a time to die." Bible pra koi kena ase de. Aro Bible te koa nishina, ami khan a time to born koa nishina, itya ami khan tu jonom tu already loi loise de. Aro now, the second line na, a time to die, ami khan itya muribole hi rukha laga ase. Sob manu bi muri jabo. Mura laga piche te, apni Jisu ke log kuribole tayar kuri ase na nai? Are you prepared to meet our Lord Jesus Christ or not? Etu sabse dangor question. Ami khan laga life te, every individual na, every individual laga life te ami khan question sabse dangor kuribole laga kotha ase de. Ami khan prithibi te tu apni kobo pare, "Oh yes na, I'm fully prepared." Ami Sunday te hodai church te tithes offering sob ami completely de. Church te jai kena ami part loi thake, gana kure, pratna kure. That's very good. Bishi bhal ase de etu de. Isor para bi khushi pabo. But tate hoile bi ekta ase de. Apni church te jai kena tithes offering khan thik thak dile bi, church laga ki kuribole ase, apni kurile bi, Isor laga age te gana guna apni pratna kurile bi, if you are not living na, apni biya adat na charise koile mane, that's not preparation. Etu preparation nohoi de. Apni church te jai kena Isor logote praise the Lord, hallelujah kurina gana kuribo, pratna kuribo, etu against kura laga nohoi de. Hoile bi apni church bahar te, apni bahar te thaka time te na, apni manu ke maribo, manu ke jhagara kuribo, manu ke biya kotha kobo na, Isor para khushi na para, khushi na pa laga kuntu letra kam ase, apni etu kuribo. Kuntu letra cheez Isor para apni ke khabo dibole mon nai, apni etu muk te halibo. Apni etu khan thaka thak tu ketia bi, that's not preparation. Etu preparation nohoi de, etu fully tayar nohoi de. Hebrew chapter 9 verse 27 te ki likhi kena ase? Right after our death na, ami khan mura piche te, there will be a judgment. Ami khan mura piche te vichar hobo ko ase de. Sabse dangor vichar na. Prithibi te manu ki ki hoise koile mane manu judge kuri thake ekjon ekjon ke na. Etia criminal khan para manu ke murder kuri kena court te jai kena court te na judge khan para etu judge kuri thaka nishina na. Hoile bi etu khan tu just small he ase, manu he ase na. Isor para vichar kuribole laga tu etu sabse dangor vichar ase de. Aru etu din te sob manu bi tate khara thakibole laga ase. And the judgment na, etu vichar laga din tu, it's not going to decide whether you are saved or lost. But the judgment is going to decide whether your place is in heaven or hell. Etu vichar laga din tu apni etu safe ase na nai, apni bachi lo ase na nai, etu vichar kuribole nohoi de. Hoile bi apni laga jaga tu sorgo te hobo na etu hell te hobo na, etu hi vichar kuribole ase de. Why? Because the judgment is already made by you here on this life. Judgment tu ami khan nije para hi banai ase tu ami khan etu prithibi te thaka time te na. Ami khan exam school te jai kena, exam hali kena, teacher khan para question paper dibo, ami khan answer likhi kena, ami khan answer script likhi kena, answer script tu ami khan submit kure. Based on what we wrote, teacher tu etu laga hisab te ami khan ke marks dibo tu na. Apni kheti kuri kena, kheti te dhan lagaise aro tate para alu ulabole tu expect tu kuribo nalage tu. Apni kuntu halise, etu hi ulabo tu. Etu nishina, apni ami prithibi te thaka time te ki kam tu kuri ase, etu hi everyday Isor tu ami khan laga life tu record tu tai kuri ase de. Register te teacher khan para whole year laga ekta student laga tu kinika kuri ase, etu record kurwa nishina. Isor para bi apni ami ke na, every single person, kun ke bi chara nai de, sob laga lives tu record tu, oh, ami laga chukri tu, ami laga chokra, moi tai ke etu kam nimite patha tu, tai etu kuri ase, oh, bishi bhal ase, tai etu nakuri kena kile etu kuri ase na, Isor tu sob tu record kuri ase de. Aro vichar laga din te whole nation, manu sob manu, mura manu khan sob bi jinda hoi kena manu sob age te vichar kuribole ase. Etu din te apuni aro ami laga gao te kapra bi nathakibo de. Sorom kha time te etu kapra uthai kena ami khan laga muk bon kuribole kapra bi nathakibo de, because naked we came. Hat khali aise, ami khan nanga hi jabole ase de. Khali aise, khali hi jabole ase. There will be no clothes in our body to cover ourselves. Manu sob laga age te ami khan sorom pai kena thaki jabo. Ami khan jodi aji yate ami khan bia kam kuri kena Isor ke log kuribole ami khan bhal kam na kuri kena ami khan tayar hoina kurina thakishe koile toh, etu din te ami khan bishi sorom pabole ase de. Etu karne aji kiman jon etu video sai na ase, apni khan sob logote ami kobole mon thaka tu, ami khan koa nishina ek din nohole bi ek din toh ami khan sob manu muribole ase. Aro mura piche te ami khan Isor laga age te khara kuribole ase. Bichar din tu ami khan sob manu bi face kuribole ase. Etu din te sorom nohobo nimite, etu din te ami khan Isor ke ami khan log kuribo paribo nimite, ami khan tayar kuribo nimite ki kuribo lage na? Ki kuribo lage kole, only three things. The first one, belief. De, biswas. You have to believe that Jesus Christ died for you on the cross of the Calvary. Apni biswas kuribo lage Jisu Krista tu ami ke bachabo karne na, pap pra ami ke bachabo karne, mura pra ami ke bachabo karne cross te murishe. You have to believe that one. You have to believe that Jesus Christ is the only way to heaven. Jisu Kristo hi ase sorgot jabole la rasta. John 14:6 te ki likhina ase, "I am the way, the truth, and the life." Aro number 2 te, apni ki kuribo lage? Repent. Apni ki galti kuri ase na, Isor khushi napa laga na, apni ki kuri ase, apni etu charibo lage. Until unless apni repent na kura tak tu, you can never be the perfect person. You can never be the person who prepared to meet God. Repent koa tu ki ase koile mane completely change ase de. Aji moi etu kiba kuri ase, aro etu chari dishe, just for few seconds, just for few minutes, few days, few months, chari dishe, aro wapas jaishe, etu laga nohoi de. God wants you to be a complete transformation. Apni laga matha pra theng tak chamra khuli na phela nishina, apni laga pap laga, Isor pra khushi napara laga, napa laga adat apni ki kuri ase, ami ki kuri ase, etu matha pra theng tak Isor pra tu apni ke phelabole dibo mon ja ase. That's called repentance. Etu kuribo lage. And the last thing, apni ki kuribo lage koile tu, you have to follow Jesus Christ. Na? Isor pra hi prithibi te ami khan ke iman bhal example dekhaise tai prithibi te thaka time te. Tai laga kotha te ami khan life tu kineka jabo lage na? Isor pra iman bhal pra ami khan ke tai laga kotha te ami khan ke likhi kena dia laga ase. Etu karne ami khan Isor laga kotha puri kena, etu hosa ase, etu laga footstep te, Jisu laga footstep te ami khan berabo lage. Ami khan Jisu laga footstep te nohoi kena nije nije laga khushi te, ami khan mangso icha te, ami khan, ami laga mangso pra ki koi ase na, tate ami khan berai thakile tu ketia bi nohobo. Hoile bi Jisu Krista laga footstep, tai laga povitro paiko te ki likhi kena ase, etu khan sob palan kuri kena tai laga footstep te jaise koile tu, ek din tu ami khan sob Isor laga age te ami khan bichar laga din te sorom nohoi kena ami khan sob Isor laga hat pra ami khan bless pabo, ami khan sob bi sorgo raja jabo paribo de. Etu karne aji kiman jon etu Isor laga kotha huni ase, Isor pra he apni khan sob laga upor te bi takat dibole dibo. Etu ami khan laga life te ami khan completely change kuribole, transform kuribole, that's not an easy. Etu easy laga kotha nohoi de, hoile bi always remember that with God everything is possible na. Apuni bishi sal pra kiba ekta adat charibole para nai naki? Mudu khai ase naki charibole para nai naki? Cigarette kha ase naki charibo para nai naki? Na? Apuni gao mangso te, you might feel that it's very hard. You might feel that like apuni manu logote bia kuri thaka, nohole bi bia kotha koi thaka, etu charibole, you might feel that it's very hard. But just remember that with God, everything is possible. There is nothing impossible in the sight of God. Etu karne Isor logote pratna kuribi na. Isor pra hi etu khan sob apni khan logote takat di kena, apni khan etu khan sob chari kena, ek din tu ami khan sob khushi pra Isor logote ami khan log kuribole paribo. Isor pra hi apni khan sob laga upor te asis hobole dibo. Amen.